Dul ma kilwongo ni Uganda National Drug Authority gutimo potoro i Lango ki Acholi sub-region me neno kit lok pa cato yat tye ka wot kwede. Jo mukene gikwanyo yat pa gamente ki gibedo ka catone i yo ma pe opore. Amito kong wanen kong vidio eni ka dok wadugi. The files were prepared and they are awaiting sanctioning by the resident state attorney. We made arrest in Alebtong, in Omoro market, in Abobo market, in Dokolo and then finally in Oyam. I am happy to announce in this press conference that we secured the conviction for the lady we arrested in Loro market. Uh, uh, the, the rest of the other areas where we made arrests, the files are still due for sanctioning and the, I'm in touch with the legal team uh, in making follow-up to ensure that uh, this case uh, file gets sanctioned by the resident state and we go and testify. Another achievement that we registered also as a region, we arrested a gentleman uh, who was operating an illegal clinic, but he also has had classified drugs within, and uh, some people had died in his clinic. This was in Pader, and uh, the gentleman was convicted, and they, they gave him uh, uh, a fine of uh, 1 year imprisonment, and the other option was uh, uh, to pay a fine of 1 million shillings. And he opted to pay, and he paid the fine, and he was cautioned never to do his illegalities again. These are some of the achievement that was made as a region. When we operate as a district, the mandate was not given to us to open up a drug outlet which has been closed. So some of these members, when they see us in the field, they run away, they close the place. They put their padlocks, which is difficult for us to access. Alobo Custodian went ahead, stocked drugs, and pretended that he's running a clinic, which was very close to already licensed clinic. But to our surprise, he was also caught with government drugs. This is the, a government employee, but also found with government drugs. Then for Watmon Kenneth, also who is working with Kitgum General Hospital, he applied for pre-inspection. We even gave him approval, but he failed to get a pharmacist. He also defied our request that he get a pharmacist, just stock drugs and started operating like a pharmacy. And he also located less than 100 meters from a licensed retail pharmacy with support from the RDC Kitgum district chairman, that these people get convicted. That is our prayer. And we have managed to successfully have around two categories of persons already arrested, and we are continuing with the investigations. Some of these operations are intelligence-led, others are normal operations. So it is important that all of us as stakeholders are involved in ensuring that the right people get the right services. Because really it doesn't make sense that drugs which are meant for the population are picked by a few individuals and taken, like the case of Kitgum, where the person who was supposed to provide services decided to pick the drugs and took it for his own personal benefit. This one, I think we may not really tolerate it, but it requires all of us to stand up and report. Afadi twal me neno cal ki dwan mo bedo ka kate enoni pa National Drug Authority potor ma gitye timone ni is long overdue pien kombeddi waneno wi po lok ma waneno i Kenya ni ca yat ma kibedo ka catone me contraceptive man onongo kigengo. Yes, kombeddi National Drug Authority tye waco ni yat mukene myero pe kicat. Ento dano ma gitiyo i ot yat madit pa gamente gitingo yat ma nongo myero pe kicat kibedo ka catone ngo i drug shop ma megi. And ca okene bene nongo a qualified pharmacist peke ineno i dukan enoni. So potor eni pire tek ni myero kitim ki kuma rac ca okene kicito ka time nongo nongo kiloro dukan o. Nongo dano guniango ni gitye i kin piny giloro dukan gi o. No, atam ni opotor eni ber, ento kita kitimo kwede ni watye ka timo potor. Ingeni, once they unleash their plan, ni we timo potor i northern region, kichako ki Lira, a ki Lira kibino Gulu. The next districts gingeyo angeya cut ni okay ka gua kunu gubino Kitgum. Chances are very high. Jo Nyo Arua. Gingeyo komgi o. Ka gungeyo komgi giloro dogola. Now jo ma ki bumping i komgi calo me neno kibedo bumping ma kinongogi ki yat pa gamente, yat mo ma nongo tye o restrict nongo myero pe kicati, pien nongo yat ma nongo myero kicati nongo dong kingeyo ni eni yat eno myero probably jo ma tye ka nongone ni myero gunong me nono and the only place ma nongo myero gunong iye nongo myero obed ngo i ot yat pa gamente. Case in point ni in pe iromo nongo ARVs ma kitye catone. That is very uncalled for. Nongo pe kicoyo i kome not for sale. Not for sale. Tye yat mogo ma onongo myero gamente omi mere amiya i dano because that is part of their health care package ni lwak ma mega myero gunong yat eni at no given cost. Ento ka kikwalo kitero i ot yat-ti kicito kicato acata. Inongo ni at the end of the day they are benefiting from what the tax payers would have benefited for free. Ento gin gibino giyongo ngo? Giyongo cene mo iye. Eni tye peko me acel. Peko me aryo aye ni In any scandal ma inongo calo ma kitye ka time ni, me acel wawaco ni yat ma kumeno myero obed ki license, myero obed ki karatac ma nongo yuto atir ni daktar eni oye ni kicat gin ocat gin ma kuman. Ento inongo ni ngati mo ma pe okwano en aye tye ka tic i drug shop, ngati mo ma pe tye ki ngec en aye tye ka tic i lakodi clinics ma kumeno. Dano pe gingeyo a difference. Gwok kombeddi mo aloko ni Emma, Mamana pe angeyo ka ngeyo a difference between a pharmacy and a clinic onyo ot yat. Botwa i Acholi gin mo keken dong ot yat. Ot yat, drug shop, pharmacy, clinic. Kono ngo, cit i ot yat, i oro latin. Kadi ma inge lakodi mo nongo titino ma nongo kigengo wa ki kolo ma nongo kolo tye iye. En kilwongo ni domiciliary ko. Exactly, domiciliaries. Ento botwa dong weng kilwongo ni ngo? Ot Cit i ot yat. yat. Ngati mo keken ma bedo iye kono okwano kono pe okwano kono oniang kono pe niang imini eni dong daktar. Cet bot daktar wacce ni mami wiye tye ka bare wacce imito ngo? Imito yat. Teki ngati mo keken ma dong tiyo i ot yat daktar. Daktar which is wrong and categorization is also a problem. Ngo ma atye ka waco ni? Atye ka waco ni pwonye me cako neno ni kicako myero bed dok kikony dano me cako nene Kita me Joint Medical Stores gibolo campaigns gi i lok kom yat gi, i lok kom medication ki ngo gi. Myero bene kimi ngec bene kong ya i dano ema. Part of their campaign should also be to sensitize the community to understand nga gi ma watiyo kwedgi ma walwongo gi ni daktar ni. Ka dong ada ni in yat pe, yat wa ci nong yat maber ki kwe. Ki waci ni in pe romo wilo yat mukene ki i clinics matino ni. The best, calo Gulu Kumbedi watye ki Ka icito i yat kadi ka ni ki kine mukene wakwero waco ni it is not allowed, itye ki pharmacies mogo ma ka kilwongo nyinge ma kiori iye ni referral wa in icito iwilo yat kadi ka welle tek ibiwilo. Watye ki Frika pharmacy. An ka ngato owaco ci wil yat kumayi kama kumayi I have no doubt I will go and buy. Pingo? Pien angeyo ni as a pharmacy nyinge tye moni ma tye ni. Yat ma awilo kunu bene nongo kere tye. Bene kine ma acito kunu angeyo ni welle tye at least nongo tye wel moni ma tye ni. Ento eni ma in icito kibiko abika ni megi ni mono haa waromo miyi kono ngo ya magnesium romo konyi ko icito iwaco ii tye ka mwoti iwaco magnesium romo konyi ko inge atir ni Nyo kong magnesium wamiyi ma tye ka a ki i lobo moni eni me lobo eni gicato dok yat akoli ni aa inge ni yat ma a ki England tek marac tractor matek bene pien gungeyo ni tractor matek kiwaco a ki England gin dong tye waci yatgi matek bene a ki kwe this kind of foolery myero kigiko yat. National Medical Drug Authority myero me acel gumedde ki neno ni jo ma tye ki Kuwait ma gitye ki classification gitye ki cene muromo me cako drug shops eni they should be given a level ma nongo ma tye ki kero me miyo yat myero kinen ni gitye ki ngo ma nyuto nga ma myero omi yat ada piem ka kumeno kuba we are ending up the wrong people are giving wrong medication and we are actually poisoning our people even the more.